Сарсыардааҥҥы саҥа күн 15 сылын туолла. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн олунньу тохсус күнэ. Бу күн 2004 сыллаахха саха телевидениетыгар аан бастаан сарсыардааҥҥы биэри тахсыбыта. Любушка оҥорон биэрдилэр. Аха, бу киниэхэ эмиэ Любушка эмиэ хастахатын бүтүн рекламалаан кэбиһиэххэ. Наһаа үчүгэй туорду. Туорт баһа туран хаһыма баҕаһын аҕам этэртээххин диэн дии. Уонна оттон баҕаһын аҕабын этэтэбит. Ото биһи коллегаларбытын ыҥырахха студия манна сүрдээх элбэх хастар да киһи үлэлиир. Ол коллегаларбын булбакка корреспонденнар. Уонна бары үчүгэй бардык баҕаһын аҕабытын этэбит. Биирибит өрүү маннык элбэх көрөөччүлээх уонна интэриэһинэй сюжеттардаах, ыалдьыттардаах буоллун. Инстаграм нөҥүө биһиги бу бүгүн олунньу тоҕус күнүгэр 2004 сыллаахха төрөөбүт оҕолору көрдөөбүппүт. Манна да сүрдээх элбэх киһи биһиэхэ Инстаграммытыгар дирекка хаартыскаларын итиэннэ паспортарын төрөөбүт суруктарын туоһу суругун ыыппыттара. Бу оҕолору бүгүн эмиэ эҕэрдэлиибит. 2004 сыл олунньу ый тохсуһугар саҥа күн биэрии аан маҥнай тахсыбыт үөрүүлээх күнүгэр күн сирин көрбүт кэрэчээн оҕолорбутун 15 сааскытын томтойо туолбуккутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ эстибэт эрчими, алмаас курдук кытаанах доруобуйаны, саха ааллуук маһыныы уһун дьоллоох олоҕу. Саҥаттан саҥа күн ахсын туйгун сыанаҕа үөрэнэн төрөппүттэргитин үөрдэ туруҥ. Үөрэх-билии батыстаныҥ, ырыа-тойук аргыстаныҥ, үөрүү-көтүү кынаттаныҥ диэн эҕэрдэ тыл эгэлгэтин, эйэҕэһин этэн туран, кэрэ санаа кэккэлэстин, үтүө эрэ үмүөрүстүн диэн алгыс баһан сыалыыбыт. Бу сиргэ көҕөккө түспүтэ ытыктыыр мин аҕам аҕата Бу сиргэ көрүлүүр күнү көрбүтэ мин өбүгэм аҕам аҕатын аҕаты Ийэ сириттэн атыҥа ханны көҥүл амтанын билиэҕэ буолуоҕум Мин төрдүм хааным силиһэй Той буордаах сахам сиригэй Саханы ой оҕото сөнөҕой Хотойтон син биир өрүү төрүүр хотой Умнумана коа бүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Саханы ой оҕото сөнөҕой Хотойтон син биир өрүү төрүүр хотой Умнумана коа бүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Булгундум хараҥаттан сырдыкка тахсарааны Барыбытына барыбыһы сатыр үрүҥ айы Олоҕото кыһаныма кыра кыһалҕа айы Олоннугар улуу аккыны кибүк аттатый Хантан ханаххыный кимтэн сыдьанаххын Уоттах харахтаххын искэр хахай кыылгын Улууран хайгын күскэр ажырҕааҕын Бара бэллэннэр бар хеттеннэр мен амугум улутун Саханы ой оҕото сөнө ой Хотойтон син биир өрүү төрүүр хотой Умнумана коа бүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Саханы ой оҕото сөнө ой Хотойтон син биир өрүү төрүүр хотой Умнумана коа бүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Сырдык, аар ааттаах аҕа халлаан айааҕына бу сиргэ төрүттэммитэ мин өбүгэм, аҕам аҕатын аҕата. Бу сиргэ үөскээбитэ, улааппыта бултаан-алтаан мин аҕам аҕата, киниттэн мин аҕам. Хаалыаҕа мин кэннибиттэн ааппын уһата. Мин уолум. Төрөөбүт күннээхтэрэ уонна биһи биэриибит көрөөччүлэрин Киджаҕа диилээтэ. Киджаҕа биһи махтанабыт уонна биэриибитигэр өссө даҕаны кини салҕыы кэпсэтиэхпит. Бүгүн өссө биэриибитин биһи салҕыы ыытан иһэбит. Ол курдук дьэ кини Түгэнинэн биһиэхэ туһанан бүгүн төрөөбүт күннээхтэр өссө төгүл барыгытын эҕэрдэлиибит уонна өссө төгүл биһиги биһиэхэ тыытааччы быһыытынан өр сылларга үлэлии сылдьыбыт Алексей Константинов эйигин бүгүн төрөөбүт күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Сарданан кинди сахабыт сирин олохтоохторо билигин буоллаҕына бириэмэбит бииһэ оруобуна 33 мүнүүтэ ааста. Биһи буллаҕына билигин сардаҥы саҥа күн биэрии үлэһиттэрин хомуйа сылдьабыт. Ол курдук билигин аайы биһиги Пелагея Буртахованы ыллыбыт. Хайа киэйэ настроение хайдаҕый? Хаска турдугунуй? Настроение үчүгэй, хасар биһэ аһыта турбутум. Онуттан үлэбэр хасар дede туран өрүү маннык үлэлии барабын. Көрөөччүлэрбин кытары көрсүһээри. Аты билэн туран хас биирдии ыытааччыбыт хасса сирэйин хараҕын баттаҕын оҥотторор ол курдук манна билигин Алексей Лукин баттаҕын оҥотторо олорор. Армида төһө бириэмэнэн билигин Алексей бэлэм буолла? 5 мүнүүтүнэн бүтүөҕэ. Баар суоҕа 5 мүнүүтүнэн Алексей бэлэм буолуоҕа. Онтон билигин салгыы Гея Буртаах барабыт. Сарда кэлэн бэйэбит оҥостобут эфирный макияж диэн буолар. Билигин тугу оҥордугунуй? Ото бу хааспын кыратык кырааскалаатым. Наһаа элбэхтик кырааскаланыахтааххына наһаа сырда. Хараккын онно дии. Подчеркайдаатын дии. Кыратык манна. Маны төһө бириэмэ барарый? Олох ыксал буолуо дии барда. Барта ыксалынан аһаа. Бу курдук хасса дыттын тыас уус бөҕөтө бары бэлэмнээн сылдар ким эрэ уоту туруорар, ким эрэ бу декорацияны туруорар, анан оттон бэлэмнэнии баран эрэр. Бу билигин биһиги студиябыт тэбэр сүрэҕэр тиийэн кэллибит. Кини нууччалыы аазбыт бээтин ааттаах. Эһиги көрөргө курдук бу инженердэр олороллор уонна ол биһиги таһаарааччы редакторбыт. Хас бириэмэ хаалбытын этиэхтээхпин. Бу кэпсэтиигэ холобура 5 минут 5 минут хаалла деймин. 5 минут буолла 4 минутэ. Эбэтэр минутэттэн арыйкар буоллаҕына түмүктээн диибин. Холобура ровно реклама тахсар кэмигэр биһиги онно тугу даҕаны быстакка эбэтэр сөпкө табыгастаахтык тахсан бараҕын. Три, два, одна. Поехали. Было на экране. Ол аата сырдык буолбута 110 хонук, аны күөһү сырдыгы тахсан. Билигин сэттени 30 мүнүүтэ ааста, ол аата биһиги нууччалыы блокпутун ыытар, ыытааччылар кэллилэр. Настроение всегда отличное, потому что ты же просыпаешься, чтобы будить всю республику, и ты должен дарить только положительные эмоции. Новым днем, Республика! Телевизионные жаворонки продолжают работать для того, чтобы ваш день начинался только с добрых и свежих новостей. Ити курдук көрөөччүлэрбитигэр эйиэхэ анаан сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быыһын сэгэтэн көрдөрдүбүт. Онтон эһиги көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолун сарсыарда аайы чааска биһиэхэ холбонун диэн ыҥырабыт. Саҥа күн биэрии миэхэ олус улахан суолталаах. 10 сыл анараа өттүгэр мин эмиэ бу биэриигэ ыытааччынан үлэлээбитим. Сарсыарда аайы кэлэн 4 сыл устата Саха сирин олохтоохторун кытта барыларын кытта бииргэ уһуктар этим. Мин санаабар бу биэриигэ үлэлээбит ыытааччылар хайдах баҕарар таһымнаах биэриини ыытарга бэлэмнэнэллэр. Мин бу саҥа күн биэриини улахан оскуола дии саныыбын. Оннуттан биллэн туран бу саҥа күн ыытааччыларыттан, режиссердарыттан, корреспонденнарыттан олус улахан суолталаах диибин. Саха Республикатын олохтоохторо бука бары кинилэри кытта уһуктаннар, кинилэртэн интэриэһинэй сонуннары истэннэр, кинилэртэн настроение ыланнар, үөрэн-көтөн күүскэ үлэлииллэригэр бу саҥа күн хамаандата ол туһугар үлэлиэхтээх. Онон бу олус улахан суолталаах биэрии буолар. Биһиги компаниябытыгар эрэ буолбакка, мин санаабар бүтүн республикаҕа. Онон бу хамаанда бүгүҥҥү үлэлиир хамаанданы уонна урут даҕаны үлэлээбит бэйэлэрин күүстэрин, сыраларын биэрбит дьону бука барыларын мин бу 15 сыллаах юбилейдэринэн эҕэрдэлиибин. Саҥа күнү кытта күн ахсын Саха сирин кэрэтэ бүтүнү уһуктар Саҕаланна сандаарыйда саһарҕа Саҥа суолу эһиэхэ арыйда Любим, любим мы свою работу Рады мы гостям и лучшим новостям Событий суеты, различных фактов Работаем для вас, мы без выходных Ағар кинигэ араха маннаба Үлэ киһитэ туһалаах сүбэтэ Бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлиибит Туску билгэтин бары мантан билэбит Любим, любим мы свою работу Рады мы гостям и лучшим новостям Событий суеты, различных фактов Работаем для вас, мы без выходных Связки с оператором и режиссером Мы с монтажером дружим и с шофером Все знать и в центре быть событий Наша задача первее быть открытий Любим, любим мы свою работу Рады мы гостям и лучшим новостям Событий суеты, различных фактов Работаем для вас, мы без выходных Любим, любим мы свою работу Рады мы гостям и лучшим новостям Событий суеты, различных фактов Работаем для.